Eh bien je vous présente Jordi, l'homme de ma vie, mon amoureux. L'amoureux, j'ai de la chance, hein Ouais. Je m'assouplis. Donc c'est vrai que c'était malheureux, c'est toujours difficile de se regarder après dans un miroir ou quand on va sortir faire la fête. C'est... Alors trouver 20 ans en arrière. Elle a une peau qui est lumineuse, qui est un teint qui est clair, qui est très joli. 지금은 너무나 달라진 그녀의 모습에 남자친구도 행복하답니다. 노화를 극복하고 피부 건강을 되찾는 데 도움이 된 그녀의 식단도 궁금한데요. Et eh bien a u j o u r d h 그 i nous allons manger du poisson et en dessert on va m a n 생선과 과일, 채소, 올리브유 위주로 구성된 식단은 콜라겐과 콜라겐 합성을 돕는 비오틴이 풍부해 항산화 효과가 높아 노화 예방과 피부 미용에 도움을 준다고 알려져 있습니다. 피부 노화로 여러 고비를 겪었던 그녀이기에 먹는 것 하나만큼은 꼭 건강식을 챙겨 먹는다고 하는데요. 중요한, eh Et bien parce que l'alimentation la ne suffit pas à combler le taux de collagène nécessaire donc euh, je prends des peptides de collagène à faible poids moléculaire. Eh bien j'ai remarqué que lorsque ma peau se détériorait, tout se détériorait. Donc maintenant je vais vraiment prendre soin de ma peau. Pour aller bien alors moi j'utilise le collagène principalement pour la beauté et pour le vieillissement de la peau donc comme je veux bien vieillir alors j'utilise le collagène également aussi pour les rides pour la fermeté et également pour mes cheveux Quand j'ai eu des inflammations et des chutes de cheveux sur ma peau j'ai beaucoup bénéficié de l'aide du collagène Particulièrement, lorsque je prends de la biotine en même temps, je ressens une synergie, donc j'achète du collagène avec de la biotine. Alors, les Français considèrent non seulement l'apparence, mais aussi la santé de la peau intérieure comme importante. Par conséquent, ils s'intéressent beaucoup au collagène qui aide à maintenir à la fois l'extérieur et l'intérieur en bonne santé. Alors ils achètent beaucoup de collagène, avec un intérêt croissant pour la santé de la peau et le vieillissement. Les gens de tous âges le recherchent. 실제로 유럽의 콜라겐 시장 규모는 275억 44만 달러로 이중 프랑스는 독일에 이어 두 번째를 잇고 있습니다. 콜라겐 규모 시장이 큰 만큼 오랜 시간 콜라겐에 대한 연구도 많이 진행되고 있는데요. 100년 이상의 역사를 가진 콜라겐 연구소는 세계 단 3곳, 그중 2곳이 바로 프랑스에 있습니다. 그중 한 연구소를 찾아가 봤습니다. On a fait le uh, laboratoire biocide jusqu'à aujourd'hui, on, on a participé activement à 11 projets de recherche collaboratifs. Ce projet de recherche ont abouti à différentes découvertes, soit au niveau des tests ou au niveau d'actifs. On a publié environ une soixantaine d'articles. 피부 노화를 개선하는 데 도움을 줄수 있다는 논문을 발표했습니다. Et il faut ajouter que l'effet collagène dans le corps humain, ce n'est euh, pas que pour la peau ou pour euh, beauté ou effet anti-âge, anti-vieillissement. L'effet de collagène, euh, des compléments alimentaires, de n'importe quel type de collagène en articulation et en santé osseuse, c'est déjà justifié en pas mal des études cliniques. Donc ce molécule, c'est un molécule intéressant pour la santé humaine en général. 마리안 박사는 콜라겐이 피부 건강뿐 아니라 전신 노화에 영향을 미친다고 강조하는데요. 실제 한 연구 결과에 따르면 콜라겐이 풍부한 음식을 섭취할 경우 텔로미어의 길이를 연장해 노화를 늦추는데 도움이 된다고 합니다. 프랑스뿐만 아니라 유럽 여성들에게 큰 사랑을 받고 있는 콜라겐, 피부 건강에 어떤 도움을 주는 걸까요? Les pépites de collagène à faible poids moléculaire peuvent aider à améliorer la sécheresse de la peau en l'hydratant en profondeur. En effet, chez des femmes d'âge moyen de 40 à 60 ans, ayant pris quotidiennement 1000 mg de peptides de collagène à faible poids moléculaire, une amélioration de l'hydratation de la peau a été observée après seulement 6 semaines de prise par rapport au groupe en comparaison qui n'en est pas pris. Après 12 semaines de prise, il a été rapporté que les rides autour des yeux ont diminué et que l'élasticité de la peau s'est améliorée.